Mamma Maria, Mamma Maria, Ave Maria, mi chiedo nelle enter mi vida, enter mi vida, enter mi vida, ora è la mia suya cruz, su corazón hace traspasar, la herida se transforma, en el camino más grande de amor, ora è la mira suya cruz, su corazón se traspasar, la herida se transforma, en el camino más grande de amor. Hermanos en Cristo, nos vai começar com o Santo Rosário, passando por essa para a alma de nosso irmão Donald Lionel Weaver, melhor conhecido como Nel, para sua alma por sossegar na paz, e que Deus abre porta no cielo, para por dentro, allá no reino celestial, caminha em paz, alegria e felicidade, e não tem sofrimento mais. Na nome de Tata, de Dio e di Spirito Santo. Amen. Credo
Mitakere den Dios Tata Todo-Poderoso, Criador de cielo y de tierra, y de Jesucristo su único y uno Señor, que concebido de Espíritu Santo, a nace de María Virgen, apareceu de Poncio Pilato, não crucifiquei, ela morre e não adere. Ela baja del reino de morto, e de 3 dias ela ressuscita. Ela sube no cielo, ta sintana mandrece de Deus Tata Todo-Poderoso. Já ela vini para buscar vivo e morto, e da quiere del Espírito Santo, Iglesia Santo e Católico, comunhão de santo, perdão de pecado, ressurreição de carne e vida eterna. Amém. Nos Tata, que está no cielo, o nome seja santificado, o reino venha a nós, a vontade seja assim na terra como no cielo. Dona-nos hoje pão de cada dia, perdona-nos nos deve, mesmo que nós te perdonamos devedor, e não haga-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo. Amém. Me te comendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Ota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicionado. Santa María, Mamma de Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Senhor te cubo. Ota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicionado. Santa María, Mamma de Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Senhor te cubo. Ota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicionado. Santa María, Mamma de Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Gloria na Tata, na Io e na Espírito Santo, maneira estava no começamento, agora e sempre, dentro do siglo de siglo. Amém. O meu bom Jesus, perdonar Donald Lionel Weaver, su picana, guardia de candela de inferno, viva sua alma no cielo, principalmente agora com o mais mistério de misericórdia. Senhor, dona alma de Donald Lionel Weaver, sossego eterno, luz eterna, luz a fé, paz sossegar, na paz. Amém. Na cova da iriata din guardadona, poiché nella Virgen a tre se favorna. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Di primeiro mistério doloroso, a agonia de Jesus em Hofe de Getsemane. Santo nome de Jesus, Maria e São José, seja bendicionado. Desde agora e em toda a eternidade. Nos Tata que está no cielo, o nome seja santificado. Laga o reino venha a nós. A vontade seja assim na terra como no cielo. Na nossa Nos pão de cada dia, e perdonar-nos nos deve, mesmo que nós te perdonamos devedor, e não haga-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo. Amém. Me te comendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vos bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús te bendicionado. Pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vos bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús te bendicionado. Santa Maria, Mamma de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Me te comendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vos bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús te bendicionado. Santa Maria, Mamma de Deus, pedi para nós pecador,
ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien de gracia, Senhor ta cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Gloria na Tata, na Iu e na Espírito Santo, Manera tabatana cominciamento, ahora y sempre, dentro siglo de siglo. Amén. O mi bom Jesus, Por por donar donar dona Lionel Weaver suplicana, guardé di candela di fiero, iba su alma na cielo, principalmente a orco e ti mas misterio di misericordia. Senhor, dona alma di dona Lionel Weaver, sossego eterno, Luz eterno, luz apé. para eso se gana paz. Amén. Ay, cuando tu sol muestra claramente a tres criaturas de alma inocente. Ave, ave, ave María, ave, ave, ave María. E di dos misterio doloroso. Nanta suta Jesús. Santo nombre de Jesús, María y José sea bendicionado. Desde ahora y en tu eternidad. Nos tata utana cielo, o nombre sea santificado. Laboreino benigna-nos, o voluntad sea sin a terra como no cielo. Dura-nos hoy nos pan de cada día, y perdona-nos nos debe, escosco-nos a perdonar-nos devedor, y no háganos caer en tentación, mas livra-nos de malo. Amén. Mita comendavo Maria, ien di gracia, Senhor ta cubo, vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús, ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien di gracia, Senhor ta cubo, vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús, ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien di gracia, Senhor ta cubo, vota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús, ta bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Mita comendavo Maria, ien di gracia, Senhor ta cubo, vota bendicionada en tu mujer,
y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Señor te cubo. Vos te bendicionás en todas las mujeres, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Señor te cubo. Vos te bendicionás en todas las mujeres, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Señor te cubo. Vos te bendicionás en todas las mujeres, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Señor te cubo. Vos te bendicionás en todas las mujeres, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te comendavo María, llena de gracia, Señor te cubo. Vos te bendicionás en todas las mujeres, y el fruto de tu barriga Jesús te bendicioná. Santa María, Mamma di Dio, spiri per nos peccator, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Gloria a Tata, na Io e na Spirito Santo. Manera estaba no cominciamento, ahora y siempre, dentro del siglo de siglo. Amén. Oh mi bom Jesus, perdonar Donald Lionel Weaver su picana, guardé de candela de fierno, y iba su alma na cielo, principalmente a worco e más misterio de misericordia. Señor, de una alma de Donald Lionel Weaver, sosiego eterno, Luz eterno, luz a pé. Passou cegar na paz. Amém. Su corazón puro de virgen y mamá, palma la luna voló en las camas. Ave, ave, ave María, ave, ave. Ave Maria. Interesse mistério doloroso. Jesus está coronado subia. Santo nome de Jesus. Maria, você seja bendicionada. Desde agora e em toda a eternidade. Nos dá a no cielo. O nome seja santificado. Haga o reino venha a nós. A vontade seja assim na terra como no cielo. Dona-nos e nos pan de cada dia, e perdonar-nos nos deve, mescos conosco perdonar-nos devedor, e não haga-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta de tua barriga, Jesus está bendicionado. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta de tua barriga, Jesus está bendicionado. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta de tua barriga, Jesus está bendicionado. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta de tua barriga, Jesus está bendicionado. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta de tua barriga, Jesus está bendicionado. Santa Maria, Mama de Deus, pedi para nós pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Encomendada Maria, llena de gracia, Senhor da cubo. Vota bendicionada em tua mulher, e fruta
Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Gloria na Tata, na Iu e na Spiritu Santo. Manera talata na cominciamento, ahora y siempre, dentro del siglo de siglo. Amén. O mi bom Jesus, perdona Donald Lionel Weaver su picana, guardé di candela di fierno, viva su alma na cielo, principalmente ahora que ti más misterio de misericordia. Señor, dona alma di Donald Lionel Weaver, sosiego eterno, Luz eterna, luz a fe. paz sosegana paz. Amén. Pidiendo inocente así penitencia por una creyente, por obra clemencia. Ave, ave, ave María, ave, ave, ave María. Quadro misterio doloroso. Jesús te carga su cruz. Santo nombre de Jesús, María y José, sea bendicionado. Desde ahora y dentro de eternidad. Nostra da na cielo, o nombre sea santificado. Laga bo reino, vini na nos. O voluntad sea assim na terra como na cielo. Dona-nos nos pão de cada dia, e perdonar-nos nos deve, mescos que nos perdonar-nos devedor, e não haga-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo. Amém. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Vita comendavo Maria, piena di grazia, Signor tacumò, vota benediccionata in tu mulierna, e frutta di tua barriga, Gesù sta benediccionato. Santa María, Mamma di Dios, pidi para nos pecador,
agora e na hora de nos morto. Amém. Mi te encomendamos, Maria, llena de gracia, el Señor está contigo. Vos bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa Maria, Mamma di Deus, pedi per nos pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Mi te encomendamos, Maria, llena de gracia, el Señor está contigo. Vos bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa Maria, Mamma di Deus, pedi per nos pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Mi te encomendamos, Maria, llena de gracia, el Señor está contigo. Vos bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa Maria, Mamma di Deus, pedi per nos pecador, agora e na hora de nos morto. Amém. Gloria na Tata, na Iu e na Espírito Santo. Maneira estava no começamento, agora e sempre, dentro do siglo de siglo. Amém. O meu bom Jesus, perdonar Donald Lionel Weaver, suplicana, guarde de candela de fierno, iba sua alma na cielo, principalmente agora que te mais vestir de boa misericórdia. Senhor, duna alma de Donald Lionel Weaver, sossego eterno, luz eterno, luz eterno. Pai, sossegar na paz. Amém. Nos Isla Maria, este bolo dança, nos alegria, nos dulce esperança. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. E di cinco mistério doloroso. Jesus está morri na cruz. Santo nome de Jesus, Maria e José, seja bendicionado. Desde ahora y de toda eternidad. Nos tata que está no cielo, o nome seja santificado. La reino venha a nós, a vontade seja assim na terra como no cielo. Dona-nos hoy nos pan de cada día, y perdona-nos nos debe, mescos conosco perdona-nos devedorno, y no háganos caer en tentación, mas líbranos de malo. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Madre de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo. Vota bendicionada en tu mujer, y fruta de tu barriga, Jesús, te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pide para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Me te encomendavo Maria, llena de gracia, Senhor te cubo.
Bota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús está bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Me te encomendaba María, llena de gracia, Señor te cubo. Bota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús está bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Me te encomendaba María, llena de gracia, Señor te cubo. Bota bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga Jesús está bendicionado. Santa María, Mamma di Dios, pidi per nos pecador, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria na Tata, na Iu e no Spirito Santo. Maneira data na cominciamento, agora e sempre, dentro siglo de siglo. Amém. Come bom Jesus, coronanos, Donald Lionel Waver suplicana, guardia di candela inferno, iba sua alma na cielo, principalmente agora que tem mais mister de boa misericórdia. Senhor, dona alma de Donald Lionel Waver, sossego eterno, Luz eterno, luz sapé. para sossegar na paz. Amém. Em nome de Tata, de Iu e de Espírito Santo. Amém. Hasta la locura. Por falta turcos en mi vida, mi por falta hasta mi propia vida, pero más y nunca me queda falta.
por falta turbos en mi vida, ni por falta hasta mi propia vida, pero más y nunca me quebranta el deseo de estimado ven a mi final. Habitaste mi arriba tu no tocó, ya no tengo duda de mi corazón. A mi estimado, habitaste mi arriba tu tocó, ya no tengo duda de mi corazón. A mi estimado Señor. De la fin del mundo mi casimabo, mi canta completamente digo. Mis cosas que están enamoradas, mi ta canta mi amor, de la mi final. De la fin del mundo mi estimado, mi canta completamente vivo. Mis cosas que están enamoradas,
reservas darme por entero, como los que se han enamorado, yo te canto mi amado hasta el final. Quiero amarte hasta el extremo, sin reservas dame por entero, como los que se han enamorado, yo te canto mi amado hasta el final, hasta la locura te amo, Señor. Ya no quedan dudas en mi corazón de que te amo, de que te amo, Señor. Hasta la locura te amo, Señor. Ya no quedan dudas en mi corazón de que te amo, de que te amo, Señor. A mí estimado, Señor. Delante di tuo trono, Señor, mi quieta, me admira, oh boniteza y santidad. Delante di tuo trono, Señor, mi quieta, me admira, oh boniteza y santidad, y besamos tu mitad estimamos, y besamos tu mitad adoramos, y besamos, Señor, tu mitad estimamos, y cruamos tutto para mí. Delante di tuo trono, Señor, mi quieta, me admira, oh boniteza y santidad. Delante di tuo trono, Señor, mi quieta, me admira, oh boniteza y santidad, y besamos tu mitad estimamos, y besamos tu mitad adoramos, y besamos, Señor, tu mitad estimamos,
divisamos, Señor. Jesus, I believe. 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 I believe. Señor Jesús, mi te quiere
Vamos a continuar con los rosarios de Divina Misericordia. También nos va a rezar Pai alma de los defuntos estimados. Donald Lionel Weaver. No momento que nos vida terrenal terminar en el mundo aquí, vida eterna está comienza. Quizás nos no está consciente, pero tiene tres estados de vida eterna. El primero está infierno, el de dos está purgatorio y el de tres está cielo. Si en el momento que nos despedimos del mundo terrenal aquí, y resulta que nos termina el infierno, nada que nos hace aquí en la tierra, no por ayuda a los defuntos estimados. Si el momento que nos vida terrenal termina y resulta que nos drenta el cielo, nada que nos hace aquí en la tierra por ayuda a los defuntos estimados, pues ya está en el reino di cielo secatata. Pero si resulta que nel momento che despedì del mundo aqui e ainda não está santo, ainda sua alma não está puro e queda em purgatório, e mes não podrá fazer nada mais. Pero a nós por saber, a nós por pedir Santa Missa pe pasina e por vira santo e drenta reino celestial. Awe vez que o sacerdote ou diácono vai em nome da igreja pedir Deus para abrir porta no cielo pele e assim vai topa com Jesus que lo vai juzgar. E para meio de Santo Rosário aqui de Divina Misericordia, nós vamos pedir, Senhor, para santificar Senhor Donald Lionel Weaver, para vir santo e assim poderemos reino de cielo. Láganos juntos, vamos rezar o rosário, vamos cantar o rosário de Divina Misericordia. Na nome di Tata, di Dio e di Spirito Santo. Amen. Nos Tata, que está no cielo, o nome seja santificado. Laga o reino venha a nós. A vontade seja assim na terra como no cielo. Dona-nos hoje nos pão de cada dia e perdonar-nos nos deve. Mescos conosco perdonar-nos devedores. E não laga-nos cair em tentação, mas livra-nos de malo. Amém. Me te comendavo Maria, llena de gracia, Señor te cubo. Vos bendicionada en tu mujer, y el fruto de tu barriga, Jesús te bendicionado. Santa María, Mamá de Dios, pidi para nos pecador, ahora y en la hora de nos muerto. Amén. Credo, mi te quiere del Dios Tata Todopoderoso, Creador del cielo y de tierra, y de Jesucristo su único y uno Señor, que te concebir Espíritu Santo, nace de María Virgen, y apareceu de Poncio Pilato, na crucifiqué, en la muri y na adere, en la baja del reino de muerto, e de 3 días la resucitando, e la subí al cielo, la sentada a mandreche de Dios Tata Todopoderoso, ya ella vini pa buscar vivo y muerto, mi te quiere del Espíritu Santo, Iglesia Santo y Católico, comunión de santo, perdón de pecado, resurrección de carne y vida eterna. Amén. Padre eterno, mi te ofrecemos el cuerpo y el sangre
pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, de dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero. Padre eterno, mi te ofrecemos el culpa y el sangre, alma y divinidad, y estima los señores son Cristo, expiación inexplicable y es tan inminente, el doloroso pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, el doloroso pasión de Jesucristo, tiene misericordia con los y como no entero, el doloroso pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, el doloroso pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, el dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como no entero, el dolorosa pasión de Jesucristo, tiene misericordia con él y como
dolorosa pasión. Mi Jesucristo, ten misericordia con él y con mundo entero. Mi dolorosa Dolorosa pasión. Mi Jesucristo, ten misericordia con él y con mundo entero. mi dolorosa Dolorosa pasión. Mi Jesucristo, ten misericordia con él y con mundo entero. mi dolorosa eterno, mi te ofrecemos e culpa y sangre, alma y divinidad, bien estimado, Señor Jesús, Cristo, expiación inocicana y hasta el inmunente, doloroso pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con los y con mundo entero, mi doloroso pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero. Mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, Tiene misericordia con él y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él. y con mundo entero, mi dolorosa pasión. Mi Jesucristo, tiene misericordia con él y con mundo entero.
servidor, atado servidor, así de mi Señor, tu santa voluntad. Atado servidor, atado servidor, así de mi Señor, tu santa voluntad. Atado servidor, atado servidor, así de mi Señor, tu santa voluntad. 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 Queda aquí ng Señor, queda aquí na. Queda aquí ng Señor Jesús, aming sin ti mimiso, sin amor, mi vida no balada, sin amor, mi vida queda aquí al Señor, queda aquí al Señor Jesús, a mí sin ti divisó, sin amor, mi vida no vale nada. Sin amor, mi vida estaba tener mi man Señor Jesús, tenerle duro, tener mi man Señor Jesús, no la llevar, y no que tengo vida más. Paneante, tener mi man, Señor Jesús, tener mi man, tener mi man, Señor Jesús, tener dolor, tener mi man, Señor Jesús, no la que tengo vida más, manera de tener mi man, Señor Jesús,
Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Muévete en mí, muévete en mí, toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor. muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, muévete en mí. Toca mi mente, mi Corazón, llena mi vida de tu amor. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete. Oremos, Señor. muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en mí. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete. Oh, móvenos. Muévete en mí, Dios Espíritu, muévete en
Nel nome di Tata, di Iu, di Spirito Santo. Amen. Essa aqui, Senhor, tabisa. Bini ser kami bosutur kuta karga e cansa. Antolomi alivia boso. Laga-nos reza. Senhor, nós também cerca boca nos peso de tristeza. Dona-nos o alívio de fé forte. Kulobotuma nos Rumang, Donald, Lionel, Cercabo, de reino de luz e paz, de companhia de tur ángel santo, e outros serão queri, cabai nos dilante, pa Cristo nos Senhor. Mi romana, se nos por, nos talanta para. E nostra bairesa pede Deus, que tenha de misericórdia para nós romano nel, e para turco amor piedosamente do Senhor, para perdonar nel suplicanan, o Senhor, para acertar na bom obra, o Senhor, nos pedimos, escúchanos. para receber nel em vida eterna, o Senhor, nos pedimos, escúchanos. Laga nossa reza também para tu resnan, qual está tristo, qual está llora, e despedida de nós romãs estima, que acaba de bailar a nós. O Senhor, nos pedimos, escúchanos. para o amor, por calma e dolor de separação que nós está sentindo. O Senhor, nos pedimos, escúchanos. para aumentar e fortificar nossa fé. O Senhor, nos pedimos, escúchanos. Laga nossa reza também para nós mesmos, nós que estamos peregrinos ainda do mundo aqui, para dirigir e conservar em termos vida, e fazer serviço santo, vivo e para com nosso próximo. O Senhor, nos pedimos, escúchanos. para alçar nosso coração na costa celestial. O Senhor, nos pedimos, escúchanos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, Senhor de vivo e morto,
que tem compaixão que estão que está servindo para a fé e para a ação. Escucha nossa oração. Para esta coisa está viva no mundo aqui e para esta coisa vai lague, para vai ser cabo, Senhor. Salva-nos, tur, Senhor. Libra-nos de não picada e cumpre com um desejo de felicidade perfeito para Cristo, nosso Senhor. Laga-nos, tur, unida em oração e nossa resta é oração que Cristo Jesus pensa a nós. Nos Tata, que está no cielo, bom nome seja santificado. Laga o reino venha a nós. Boa vontade seja assim na terra como no cielo. Dona-nos a nos pão de cada dia e perdonar-nos nos deve. Mescos que nos está perdonar-nos devedor-nos. E não laga-nos cair em tentação, mas livra-nos de mal. Criador tierno, Tata Todo-Poderoso, chega o momento que cara de nosso irmão e defuntos de Manel, lo despase para sempre fora de nos vista. Pesei nos alça nos voo, e em de confiança nabo, e nos pedivo, laganel mirabo cara a cara, e dona-nos mesa esperança firme, que nos lo mirei a trobe cerca bo, para Cristo nosso Senhor. Senhor, dona-nos sossego eterno, luz eterna do saber. para sossegar na paz. Amém. Mi hermana estimada, vos está aquí presente de un banda para simpatía y para amistad con los hermanos Nel y su familia. Pero de otra banda también, y por mí que turcos, nos vienen juntos para sobre nuestra gente que te quiere. Nos quiere de un tata creador. Que tiene tu vida en su mano, de quien el misterio de nacimiento y muerto de gente haya un contesta. Nos quiere en su Hijo Jesucristo, que avisa
Cultures nan kuta acepte, lo conoce un vida kuta llega tiene otro lado de Ejraf. Nos quiere también el Espíritu Santo. Kuta hacinos una familia grande y kuta amarnos uno a otro, pasando tu límite de tiempo y de espacio. Láganos ahora de su fe aquí. Nós também reza junto. Nós também canta junto. E nós também escuta Deus, sua palavra. Tudo isso aqui nós pedimos, em nome de Jesus Cristo, Boiú e nosso Senhor. Nós sentamos, irmãos, para nós escutar a palavra de Deus. Lectura tomada de buque de sabedoria. Alma de bom gente está em mão de Deus. Tormento lo enoja sin daño. De vista de gente sin sentir aparse, como si fuera não estaba morto. Gente a tomar morto para desgracia. E com abaixo de nós para ruína total. Pero não está na paz. Se para vista do mundo não há castigo, não está lleno de esperança só, esta imortalidade. Depois de receber algum castigo leve, não lo haya gran favor, como que Deus a pone na prueba e não a resultado digno de Dios. Dia Senhor viene para juzgar, não lo resplandece, maneira chispa de candela, que bula vai vini den cunuco de troncón de caña. Não lo saca juicio riba nación y lo manda riba pueblo nan. Anto Señor lo ta nan rey para siempre. Es nan que confía en Señor, lo comprende verdad y es nan que fiel, lo queda cerca de amor. Pa sobre Dios está bom y en misericordia, que es nan que Él escoge para su mes. Palabra de Dios. Nos alabamos, Señor. El refrán de los salmos. Mi Dios fue guardado, pues mi te falta ni nada. Postur. Mi Dios guardado, pues sin ti falta de nada. Señor, dame guardando, mi te falta ni nada. Ninguno coyene alababa, eta pone mi sosega, eta hipa mina fuente agua fresca. A mí volver a fuerza. Postur. Mi Dios guardado, pues sin ti falta de nada. Eta guía mire camina derecho, fiel a su nombre, más que mi pasar en código oscuro,
presencia abogado devasto, tananda mi amparo. Mete Dios pagano, pues Él te falta de nada. Vota derecha umesa fami, nen vista ni mi enemigo. Vota hunda mi cabezco perfume, y en te volterta mi beca. Mete Dios pagano, pues Él te falta de nada. Mo bendición y bondad acompáñame todo el día de mi vida. Mi por viva en casa del Señor, enter mi vida largo. Mete Dios pagano, pues Él te falta de nada. Aleluya. La vamos a para. Aleluya. Aleluya. Nos patriata del cielo, foi caminho da nossa espera é Salvador, nosso Senhor Jesucristo. Aleluya. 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 Señor sea convosco. Proclamación del Santo Evangelio de nuestro Señor Jesucristo según San Lucas. Gloria a vos, Señor. Ora soldados não chegam no lugar que chama Carpaci, não clava Jesus na cruz, junto com dois criminais, na sua mão direita e outro na sua mão revés. De dois criminais que estavam colocados na cruz, a insultar Jesus assim aqui. Não tem Messias, botar? Salva-me, Santo. E nós também. Pero é outro, as quais nem Deus não te respeita. Vai haver mesmo castigo com ele. Anto nós, como motivo, para sobre nós há castigo justo, para o qual nós hace. Pero essa aqui não hace nada malo. Cada ladrei bisa Jesus. Corda riba-me, ora bobini den boreino. Jesus dicune, ao emes, lo bota junto comigo den paraíso. Palavra di Senhor. Nos possiamo, mi romana, para uma reflexão quartico. Na primeiro lugar, uma palavra de condolência de parte de nosso pastor Joseph, de mim mesmo, pero de gente nossa comunidade paroquial. Sempre despedida assim não está fácil. Esta causa nós também opidolo para nós tomar despedida de romano. Pero nossa despedida toca um pouco alegria. Porque nós temos fé. Nossa gente não tem fé.
Nossa vida não acaba. Nossa vida está transformando-se. Nossa passa para uma vida eterna. Uma vida que não acaba nunca. Agora vou também para tomar despedida de um irmão, de um tata, de um casá, de um opa. Toda a família está sente e baixinha. E pergunta não tem de como net com ele. Agora me está respeitando ele sim, não? Porque eu chego a idade mais bonita, 89 anos, verdade ou não? Uma idade bendicional. Me está esperando para dar um tique de anos para mim também. Chega mais aqui adiante. Pois esta idade caminha conosco, está agradecido. Conosco, me diz, Senhor, para 89 anos largo, nós estamos tendo bom gente, Hijo de Deus cerca de nós. Agora, se nós pagatino, nel a entregar seu espírito, se me não está equivocado, está arriba já sabra, 6 de setembro, não é verdade? Agora, 6 de setembro, é promê já sabra de luna. Então, o que nós celebramos na Igreja Católica, no mundo, ribe promê já sabra de luna. Nós celebramos na honor da Virgem Maria. Então, justamente o que nós também estamos apreciando, estamos estima sua Mãe Maria. Então, ora vou entregar o Espírito, ribe dia assim aqui, e promê já sabra de luna, que também dedicando a nós dois, Mamãe Maria, vamos dizer também, que a Mamãe Maria mesmo abençoa que sou eu. Abençoa sou eu, mas sabe que bem comigo. Bom lugar está claro. Nós estamos preparados todas as coisas. De lá um detalhe está claro. E mas bem, para o baixo comigo. Tur gente, não olvidar isso aqui, tur gente que riba promete a sábado de luna. Assim se quer uma oração de Ave Maria, mita comendado Maria, e pede para sua alma de estar cabeça dilante, ao de seu mês, e não está passa um momento de sofrimento de purgatório. Mamãe Maria lo percorrerá, pega cielo, junto com ele. Esse é o mensagem que Jesus que diz a nós. Homem, tata, casá, tio, opa, que dedica sua vida na sua família. A dedicar sua vida para ser bom. Pero sem olvidar que tem Deus. E que Deus também tem uma mama. Uma mama que estima nos tudo. Não que te estima mais que o outro, é te estima nos tudo. Ante maneira nós para escutar do Santo Evangelho, tudo o qual que nós temos que fazer, diz o Senhor, guarda-riba a mim. Guarda-riba a mim. Maneira que o ladrão, que se estava a estimar Jesus, avisa, guarda-riba a mim, ora vou vir dentro do reino. E que Jesus avisa? Jesus não aconteceu, me também pensa, me também aqui que me passa, Pablo. Jesus aconteceu, a mês, logo está junto comigo, dentro do paraíso. Então, se é fé que nós turmas se tem, uma fé que a vida no mundo não acaba, está transformada, tem uma vida eterna. A verdade, que o dolor no nosso coração, nós estamos despedida de nela, pero nós sabemos que arriba uma vida dedicada à sua família, uma vida dedicada a outro, e para mostrar que é homem de caridade, homem de bom coração. E salvação para nós todos tem. Senhor, não quer para nenhum de nós vai perder. Salvação tem para nós todos. Tem um lugar em céu para cada de nós. Pero nós me subir a lomba para Cristo Jesus. Nós me larga solamente um momento de tristeza, crescemos juntos. Nós me seguir viva como romana. Nós me seguir viva como família unida.
E mais que turcos, nós me se siga estima outro. Passo te sei, Senhor, te pede de nós. Para nós estima outro, mas cosco ta estima nós. Pese awe, escuchando a palavra que o Senhor quer dirigir a nós, com ele, sua alma, está cerca, Senhor. E te salva. E te enxerga. E Ele vai interceder para nós que queda no mundo. Ele é o Papa para Senhor, para nós. E nós não temos que duvidar isso. Ora, onde nós vai, por meio que outro, nós temos um santo para interceder para nós, do céu. E nós precisamos mencionar seu nome, fazer oração e pedir, Senhor, para glorificar sua alma. Ave nós pedi para o Senhor por lagar nele, sentir alegria de ressurreição, sentir alegria de paz, que solamente tem cielo e paz é. No mundo nós podemos pedir paz, mas nós não conhecemos a paz celestial, a paz divina, a paz que solamente Cristo Jesus está dando-nos. E não queda triste. E a Deus tanque para cada dia que nós podemos compartilhar com Ele. E a Deus tanque para tudo o qual que significa para cada de nós. E mais que turcos, pedi, Senhor, para que mira e haya a alegria de mais bonita que merece haya no céu. E nós pedimos a Mamãe Maria também, que nos mama para seguir, guia-nos, que queda tem o mundo aqui. E siga cana conosco, tem-nos mão, para nós também, dia, por topanel, ter corpo glorioso, corpo bonita, ressuscitada. Tudo isso que nós pedimos, em nome de Jesus Cristo, Boiú e nosso Senhor. Amém. Lanta para Romana, para uma oração. La nostra juntura na Deus não stata, quattro se nos junto de vida aqui, e qualquer mira nos reunir junto trove de felicidade eterna. Panos defunto Lionel Coaor e porta na casa cercatata, o Senhor, vivo escucha-nos. Para sua vida e trabalho, sua estimação e desejo, sua fé, sua oração e sua dúvida, sua preocupação, pena e febril, por aí contesta de parte de Deus, oh Senhor. Para Deus, por hacer bom, lo que nos afalte y lo perdone, lo que en mes a hacer oh Senhor. Para todos queridos defuntos, familia, Pai defunto de nos parroquia y tur defunto de mundo, con misericordia de Dios porta manifestada oh Senhor. Para nos mes, para nos porque da agradecido, para tu amor, cuido y cariño, que nos ha recibido de los difuntos, estima, oh Señor. Para nos no perder coraje, sino recordándonos difunto Lionel, haya fuerza para seguir con su trabajo, oh Señor. Para nos portar sostén para otro y sin compadecer con sufrimiento de gente, oh Senhor. Nós te pedimos, escucha-nos. Nós teresa para nós mesa aqui presente, nós que tem peso de tristeza de nosso coração. Nós te pedimos, Senhor, para dar-nos força, para dar-nos ânimo. Queda conosco, Senhor. Acompanha-nos, Senhor. Para nós por passar over de momento não difícil aqui. Oh Senhor,
Nos bom Deus, tem tanto gente a haver na luto e cuferdrit. Nós te pedimos, assim para não prosseguir querer de bondade, e conosco não larga não dançou. De morto e na vida, Deus queda conosco. Abo que te viva, te den siglo de siglo não. Amém. Nós podemos romana, nós te pedimos algum membro de família para passar collect para manutenção de nos missa. Mi romana stima, nós temos que despedir de nosso irmão Nel. Ela trabalha, ela sofre, ela serve e estima o gente. E nós saco tudo isso aí não por morrer. Não larga nos vai fora aqui, maneira gente não sem esperança. Nós me acorda com Jesus também viva uma vida de gente.
y que su amor ha resultado más fuerte que muerto. Habemos venido juntos un viaje más para una última despedida. Un día nos lo volveremos a mirar en él, estate seguro. Mas esperanza aquí por alimentarnos reflexión y oración. Hagamos un rato de silencio. Demos corazón, la que nos pensa que con él anificábamos, para cada uno de nosotros. Y nos te llame danki. Con tristeza de nuestro corazón, solo estaba tan bom si no estaba tan triste. Pero sin embargo, nos no porta triste manera gente que no a conocer Cristo. Nuestra tristeza está acompañada de esperanza. Lo que Dios ha unido, lo no está separado. Nel está viva y nos también lo viva. Nos lo volvemos a otro y qué grande lo está nuestro amor y nuestra alegría. Me recuerda vos arriba Dios suprimentemente de manera que el apóstol San Juan ha escrito en su buque de revelación. Morto lo no temas. Lo no tiene luto más, ni lloramento, ni tristeza. Pasobra turcos de antes a pasa. Nel mio romano, nostra confia e nostra chiede firmemente con nosturlo resuscita. Pesei nostra bendicionavo con agua bendita, come ricordo di bautismo, ora vida eterno a cominciare. Miro Manel, como señal de respeto abo que un templo de Dios, a te esencia aquí, que subibaite delante de Dios, junto con nos oracionan.
Si nos pornos talanta para. Nos tuta contestar después de cada pida oración. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Señor Jesús, abo cayora bo amigo Lázaro na su graf, seca lágrima for de nos huevo, nos tapiribo. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Abo calaga morto nan volve viva, dona nos rumán nel vida eterno, nos tapiribo. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Voy santificar nel den agua de bautismo, doné abundantemente vida de una de Dios, nos tapiribo. Tú más cerca vos, Señor, nos estima. Voy alimentar como me esculpa, poner cinta na mesa de reino, nos tapiribo. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Voy aguantar morto pa amor pa nos, e va triunfar e vaje pa nos aña vida. Vos me aseguranos corazón ave, con esperanza inquebrantable, nos tapiribo. Tú más cerca vos, Señor, es un con nuestra estima. Láganos reza, Tata tur bondadoso, nos te entregado, nos román nel, den bomán, den esperanza, que tú resnan, que te sosegad en Cristo boyú, lo resucita, pa queda pa sempre se calle. Nos está bendicionado y nos está agradecido, Señor, para todo lo cual que bajase panel, todo lo cual que añadido en su vida. Nos está reconocido en ese y señalan de meso amor y de comunión de santo. Oh Dios de más tierno, escúchanos oración, panel que bailaganos. Abre porta nan de bocaspe, Señor, y nos que queda atrás del mundo aquí, dona-nos el favor de por hanya coraje y consuelo, de-nos palabra nan de amistad y de fe, te diabo uni nos atrobe con nos rumagnel, cerca bo de gloria, pa Cristo nos Señor. Amén. Mi hermana estimada, la haga recuerdo en el altar sagrado para cada uno de nosotros. La haga su vida inspirarnos para seguir con fe y con valentía. Y más que turcos, no piensa que la perde y lucha. No, ella va nos delante sí. Riba camina para la porta oscura de morto y esta guarda-nos. Den paz de Dios eterno, de Tata, Hijo y Espíritu Santo. Amén. Señor, sea con vos. Con bendición de Dios Todopoderoso, de Tata, de Hijo y Espíritu Santo, baja arriba vos y queda siempre con vos. Vos vais en paz. Nos va a acompañar nuestro Manel en su último lugar de descanso, na Santana Católico na Santa Cruz. Ánimo, Romana. Condolencia. Mientras recorres la vida, tú nunca solo estás, contigo por el camino, Santa María va. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven con nosotros a caminar,
nos seguirán. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. Ven con nosotros a caminar, Santa María, ven. La porta de su paz, portata tawandamo, kumana antarin, ansioso pabasamo, usang de Jesus, makaribamo frente, no merece perdón. Un Cristo Podrenta y babatizar, verá tu Cristo, llamó a levantar la vida infinito. porta de su casa, Por abrir palos también, y nos unir a paz, por volver todo como un cielo toda luz, ainda llegaría nos